Tu le sais, au centre de ma vie, il y a cette faille, cette transparence, ces suspens indicibles sur quoi se fixent, fascinés, mon regard et ma pensée. Un jour, je fus admis vivante à l'éternel, ici même, dans cet espace innocent d'eau vive, de feuillage et d'oiseaux si vite rassurés. L'éternel n'est pas une terre promise à la pointe extrême d'un chemin de sueur et de larmes, et nul n'en pourrait forcer l'accès par quelque intrusion frauduleuse, puisque nous sommes en lui. La connaissance qu'une grâce nous en accorde est brutale comme un rapt. C'est lui qui entre en nous dans un tremblement foncier, irrépressible de tout l'être. Notre cécité nous est arrachée d'un coup, comme la tête d'un œil tari. Celle du corps, celle du cœur, et la voix de nos morts s'élève aussitôt dans une ample et soudaine plénitude. Non plus vos anciens appels épeurés, toujours plus proches du silence, mais l'hymne triomphal, mystérieusement accordé à celui du sang, ce sang que j'entends et vois couler comme une sève mystique en chaque veine du monde. Oui, j'étais cet homme traversé, les doigts noués aux manses troncs d'un frêne adolescent, j'en sens encore la lisse fraîcheur à mes paumes. J'ai soutenu de tout mon corps l'éruption de l'éternel, j'ai subi l'arceau d'une fable, j'ai vu la vraie lumière, la même, baigner toutes ces choses périssables autour de moi, leur infuser une splendeur de symphonie. Et j'ai pillé en vain, pendant 2 heures, sur la colonne qui se veut plus insensible que la mort, l'apparition miséricordieuse d'un signe, d'un souvenir, du reflet d'un reflet, une touche de soleil un peu trop vive, la tache d'or que l'ombre n'abolirait plus. Ah, l'innocence de mon bonheur. La douce après-midi grise, beige et bleue, ponctuée de toits roses. L'ombre des branchages qu'aimer rassemble me frôle comme une caresse. Aimer en habit bleu, en tablier bleu sombre, le cou nu dans un foulard gris. Le soleil, dévoreur de mots, bien plus inexorable que la lumière des lampes. Le voici attaquant de biais la page que je commence à noircir, où je voudrais dessiner comme un fol le battement même de mon bonheur. Une fois, une seule au moins, au lieu de nourrir, de souvenir toute phrase, fermons les yeux afin que s'ouvre l'œil intérieur. Je ne commande pas à mes sentiments. Parfois, me semble-t-il, c'est mon corps qui les suscite. Illumination des sens ou de l'esprit, tout me semble venir d'un éternel ailleurs. Depuis cette nuit que la main d'aimer dans le soleil a vaincu, oh, l'intérieure exultation qui ne laisse point de trêve, me tirant du sommeil avec un frémissement de tout l'être et m'y laissant retomber le soir avec le même bondissement. Mon amitié jaillit comme une fleur, rien de plus lucide, de plus paisible et de plus aigu tout ensemble que cette profonde certitude où je trouve enfin mon repos. Je bois à cette source d'innocence, qu'importe les lèvres souillées de leur ancienne souillure, tant de souvenirs chargés de poison. L'oubli n'est pas de toute nécessité le fait d'un lâche perpétuel. Les causeries, les calmes promenades, le pays autour de nous jaune et sec, sous un ciel épais et violâtre à l'horizon, puis retrouvant par degrés sa transparence, les toits rouges ou roses, les oiseaux consolés. Aujourd'hui, le dos au noyer de la colline, pris dans les lacs d'une abeille infatigable, j'attends ton retour. C'est chaque jour que j'aurais dû dire ici ma joie. Mais une telle plénitude efface jusqu'à l'idée même d'un retombement. Précipité par elle à travers le monde inerte, j'accomplissais ce miracle quotidien de lui rendre vie. J'ai tout aimé,
jusqu'à l'herbe devenue à mes pieds cette paille stérile, jusqu'à la neige hier encore. Le ciel était fait d'une grande nue, lisse et douce, couleur de fumée, puis couleur d'argent, puis d'un blanc insoutenable de fournaise, puis de nouveau grise. Je buvais avec délice le vent cru. J'entre dans la chaleur moite, étouffante, obscure. Deux étroites fenêtres basses lancent deux jets de lumière. La tête rase, où je passe doucement la main, se penche sur les balais bruns, que les deux mains dorées, avec l'anneau, le mince anneau d'or, lit de nœuds d'osier. Puis le visage tourne vers moi son sang pur, son regard que je reçois comme un influx de joie et de tendresse. Rester là, sans rien dire, pendant l'éternité. Étrange intuition. Hier, tard dans la soirée, parmi mes larmes, je sens tout à coup comme la plus vive des certitudes. Ce renversement d'après la mort qui transfigure toutes les défaites des innocents en victoire. Certitude que rien ne réussit à ébranler. Quand Aimé, sûr de la chose, m'a dit une nouvelle invraisemblable que la malice d'un compagnon avait forgée, j'ai ressenti secrètement jusqu'au sang cette espèce d'affront. Et regardant ses beaux yeux clairs, bleus, rayonnant de leur pureté profonde, levés vers moi, j'ai deviné avec la même certitude leur revanche future. Non, pas cette neige de la nuit sous les pâles soleils roses, où le regard au lac des mille signes déchiffre avec ennui des feintes, les chasses, les famines de tant des bêtes glacées. Qu'ai-je à faire de ces traces trop pareilles à celles des hommes? Elles s'en vont toutes vers la tanière, vers le sang. La neige a d'autres signes. Son épaule la plus pure, des oiseaux parfois la blessent d'un seul battement des plumes. Je tremble devant ces sauts d'un autre monde. Écoute-moi, ma solitude est parfaite et pure comme la neige. Blesse-la des mêmes blessures. Un battement de cœur, une ombre, et ce regard fermé se rouvrira peut-être sur ton ailleurs. Viens, il n'y a personne. Je suis seul avec les oiseaux. Je regarde l'eau toute étoilée de feuilles mortes et d'écume. Je regarde les maisons des hommes, ces beaux villages renversés aux collines comme des corbeilles de pommes rouges, tous les villages que j'aimais. Viens. Là, on peut nous accueillir encore avant les lampes. Les portes ne sont pas toutes fermées. Un de ces grands laboureurs bleus qui remontent avec la brume au chemin plein des pailles et des fruits morts prendra pitié de notre quête et nous reconnaîtra. Il faut que notre rêve de chaque nuit s'accomplisse. Ce rêve où tu reprends toujours jusqu'à la prière, jusqu'à la parole, la terrible route des morts. Tu me parles. Je t'écoute de tout mon corps, sans oser rien répondre. Tu voudrais partir, retrouver enfin notre maison perdue, notre village sans nom, et j'obéis. Je me lève, je recommence une longue marche sans heure et sans chemin dans l'herbe, les labours, la neige. Tu ne me quittes plus. Tu es là, toute proche. Oh, pauvre présence timide, une voix, une aile, une ombre, tu n'es plus lasse comme jadis. C'est toi maintenant qui me supplie, repose-toi, repose. Mais tu sais bien qu'il n'y a pas de repos. Est-ce que tu te souviens encore? Les pauses miséricordieuses parfois qui venaient rompre cette obsession de l'éternité. Les musiques, les visages et soudain, sur le sable même de la rive absolue, le dernier adieu du temps. La lumière change comme une voix. Elle n'est plus le témoin sans force d'une agonie. Elle redevient soleil.
ce long rayon vivant qui s'agenouille au bord des draps dans un fauve reploiement d'ailes. Tu soulèves une main, tu lui tends l'inquiétement des mères qu'elles glissent à la nuque de leur petit garçon hors d'haleine. Il la pose au creux de ses paumes chaleureuses, dort et détend les doigts qu'il ramène à leur repos. Tes mains dorment dans l'ombre. Là-bas, la première abeille de l'année frôle une vitre et fuit. Une abeille, un rayon, qu'elle a tué plus léger. Mais déjà ton oreille est close, et sur ses lèvres scellées, l'absence dessine le lent sourire, sans réponse qui ne s'effacera plus. Entre les roses noircies et ses traînées des baves oranges, il y a encore capucine. Un astère tend ses rameaux des fleurs fripées, tremble silencieusement, supplie. Détresse pour détresse, il n'est pas d'abîme entre celle des plantes et celle des hommes. L'absolu d'une solitude les rapproche jusqu'à l'échange. J'ai vécu cette mutuelle pitié. C'est pourquoi j'entends la peine à peine balbutier là-bas dans la bise. J'irai toucher les mains ces tiges mordues par le gel. Je les caresserai comme elles avaient frôlé jadis l'épaule du rôdeur jeté dans un vertige de néant contre leur touffe moribonde. J'irai. Mais quelle lourde présence retrouve ces jadis peu à peu. La même liqueur entre les mains tressées, la même odeur prise au rideau, cigarettant, poussière. Quelle mollesse m'inglue à cette table où m'efforcera pas de plomb. J'irai, mais déjà le temps de la nuit se fige aux fenêtres basses. Chaque vitre m'aveugle et m'assène en double sans merci. Perdu dans les puits des miroirs, emmuré tout vivant avec moi-même. Seul, innombrable, seul. Seul, sans avoir caressé ni cueilli la tige étoilée qui devait me rouvrir, plus puissante qu'un rameau d'or, notre royaume. Seul, et quelle flaque de sang dans les noirs où piégeait l'ombre peureuse. Seul, une lampe éclate, une heure tonne. Seul, l'auberge des vivants, mais plus celle des morts. Hirondelle, découvreuse d'espace, corps sans poids sous les longues plumes d'acier bleui, une tache de sang immémoriale à la poitrine. Chaque matin, de ton fil perchoir vert de grisé, tu fonçais furieusement, suraigu, frôlant, dénonçant, débuchant le faux sommeil du chat parmi les jacinthes bouclées. Et le rite accompli remontait à ton chant toujours plus serré, plus volubile. Compagne écoutée sans fin contemplée, ouvrant, reployant une aile puis l'autre, avec des clins d'œil alternés et ce grésillement de gorge avant chaque pause de la voix. Aussi semblable à tes sœurs là-haut, tournoyantes, si prête à les rejoindre au plein du ciel que notre fraternité me semblait naître chaque jour d'un nouveau miracle. Je n'entendais pas le timide appel surgi peu à peu de ta seule fidélité de présence. Je ne savais pas nos rencontres concertées ni pourquoi tes brusques fléchissements d'angoisse au cœur même de l'exultation. Et toi, tout habité de ton secret, désireuse à mourir de m'en faire confidence, la ferveur, l'entêtement, la colère, le désespoir nourrissaient ton chant à le rompre. Tu tremblais, toute proche de la transe, et je voyais battre ta gorge sous le bec entrouvert. Ah, que peut un petit oiseau contre la vieille surdité des hommes ? Ils épellent, oui,
le roucoulement des ramiers ou les exercices du merle un soir au bas du ciel d'avril. Mais c'est pour perdre souffle à la première alouette. À mon tour, j'essayais de suivre note à note, haletant, ces effusions éperdues, comme on écoute déferler parfois aux lèvres des dormeurs un flux d'obscures paroles. Au-delà du chant, à travers lui, je le pressentais, des choses étaient dites sans relâche, où nous apprendrions enfin nos pouvoirs profonds. Mais quelque chose en moi demeurait clos à ce langage, exclu de la merveille et du secret, rompu d'attente, chancelant, comme un chercheur de trésors aux mains vides. Oh, la tristesse des retours par les chemins de chant, la dernière alouette retombée au chaume, sous la voûte, où déjà s'illuminait le mortel affût des guetteurs. Vos cris, vos chants, qui se crispent et se soufflent à les déchiffrer, à peine jaillit, s'obstine un vent. J'ai subi la leçon cruelle, mené des ans cette poursuite toujours prête à sombrer devant le nom d'un impossible échange. Mais dans le temps même où les chants de l'hirondelle au bord du matin s'amenuisaient sans cesse, rongés par l'imminence de l'échec, est redevenue peu à peu cette pauvre prière balbutiante dans la région la plus obscure de l'être, la lumière d'une sourde certitude. Oh, naissance inespérée, s'éveiller comme une réponse à la défaite du vouloir et du désir. Une vérité s'élevait à moi, pareille à cette pâleur d'horizon, quand l'aube dégage de l'ombre sans violence les visages, les mains du marcheur nocturne et desserre doucement sa gorge nouée. Tout ce que les oiseaux m'ont voulu dire et que j'avais laissé fuir, croyais-je, comme l'évaneur maladroit jette sa graine au vent avec la balle et l'églume, tout est sauvé, tout a trouvé le chemin du cœur. C'est creusé où leurs millions d'appels se fondent enfin dans l'or d'une voix unique. J'entends cet hymne sourd en moi, chaque inflexion persuasive, au-delà de toute parole, étrangement familière aussi. Car c'est toi, oui, je te reconnais, disparu, mais plus proche encore qu'au long des mois d'été, petite sœur véhémente. Vos nids sont vides, ces barques aériennes des pailles et des boues, amarré au chevron de l'avant-toit, vous aviez peu à peu rejoint le silence. Plus des criantes chasses au crépuscule, enfuis les cessants des moucherons dorés, à peine quelques pépiments d'angoisse avant l'immense envol. Ô mère, ça n'est fini de ces questions remâchées au long des ans, dans l'usure de toute résignation, comme une herbe d'amertume. Ô mère, un oiseau m'a donné la seule réponse. De deuil en deuil, il a fallu toute une vie, toute ma vie, pour recevoir enfin ce don immérité, le secret qui va nous joindre. Ô mère, il n'y a plus d'ailleurs. Une tache de ciel, une tache couleur du ciel, le bleu profond des corolles en couronne, je me penche, tends la main, nul bleuet, mon Dieu, mais les fleurs dont j'ai cherché toute ma vie, un reflet dans le regard des hommes. Ah, les voici retrouvées, ces petites anémones apennines, taches d'azur jadis, amas d'étoiles, hors de feuilles enfouies légers. Dans l'ombre, sous les sorbiers de notre jardin, ô mère, sous les sorbiers, du jardin.
plein palais. Ils sont blonds. Ils ont des chemises rouges à manches courtes et des golfs cossus. Ce sont les gosses actuels de Genève. En automne, à minuit, c'est une heure intrépide. Ils n'ont point d'argent et ils veulent absolument entrer au cirque. C'est impossible. Mais dans l'impossible, ils arrivent quand même à trouver une fuite. En se faisant mince et plat, autant qu'aucune raison humaine ne peut le concevoir, il y a un moyen de passer. Ils s'essaient, font la manœuvre, entrent et sortent à moitié avant de se décider, car c'est quand même grave. Une dame que leur ingéniosité et leur beauté révolutionnent les encourage. Cependant, il y a une difficulté. Les deux premiers sont minces. Le dernier, bien qu'enfant, a de la corpulence. Jamais il ne pourra passer par où passent les autres. Et que vont-ils faire? C'est là que j'admire le plus. Les deux premiers, ceux qui sont minces, vont entrer. Et l'un d'eux, avec grand calme, ressortir en réclamant une contre-marque qu'il donnera au gros qui entrera par l'entrée, tandis que celui qui, de ce fait, reste d'or, repassera une seconde fois par l'endroit difficile. Rien n'est plus émouvant que l'ingéniosité unie au luxe qui ordinairement rend inerte. Ici, ce n'est pas le cas. Ils sont réellement 500 centimes. Et toute la nuit pourtant dorment, car ils espèrent. Cependant, ils sont luxueux. D'abord par leur déchevelure, leurs belles ceintures, leurs golfs gris, leurs chemises de soie artificielle vermillon URSS sous leurs beaux membres bronzés. C'est Genève qui permet ça. N'importe qui, d'un rang trivial, est l'égal de ce que prodigue l'aristocrate ou les bourgeois aisés chez d'autres peuples où les luxes et les plein air sont difficiles. L'anglicisme aussi est difficile. Ici, pour les rues. Ce sont de lourds enfants avec quelque chose de français qui est apache. Le comble d'un scepticisme pour amateurs difficiles. Ah. Mais cette herbe surtout, cette courte herbe, l'automne, par un petit froid qui s'accentue insensiblement chaque jour de plus que ce cirque dur, tandis que fument plus fort les volumineux caca des éléphants. C'est cela, Genève, et non un ramassis d'abstractions sur quoi rage une sotte dactylographie diplomatique. Les chats. Pourquoi? Parce que le chat a de solides qualités morales et puis il ronronne. Et le chien? Le chien ne ronronne pas. Hein? Mais le chien est fidèle. C'est très relatif. Et puis ce n'est guère une qualité si son maître est le dernier des sacrés pandataires. Pas mal de chiens feraient mieux de mordre leur maître. Aimez-vous les singes? J'aime beaucoup leurs petites mains froides. Les Ouistiti? D'étonnantes attitudes dramatiques rappellent chez eux le meilleur art grec. Mais le bruit qu'ils font est épouvantable. On a beau s'en approcher avec ménagement et leur dire quoi que ce soit de tendre ou d'affectueux, ils ne réagissent que par cet inconcevable bruit qui est celui d'une machine à café en délire et qui fait supposer qu'ils sont stupides. Alors que la certitude du contraire vous est dictée deux minutes après du fait qu'ils lèvent les yeux et fouillent le ciel comme de petits pilotes pour chercher un avion, dont le bruit n'a pas été par eux confondu avec celui d'une voiture à échappement libre qui passait sur la crête. Aimez-vous les gorilles? Ce sont des êtres doux et colossaux.
J'apprécie cette douceur, mais leur encombrement me les fait craindre. Ensuite, ils ont le cafard. On les voit souvent assis dans un fauteuil pendant des heures, comme quelqu'un à formidable épaule qui attend le dentiste. C'est un peu inquiétant. Que pensez-vous des singes? Des serpents? Je les crains horriblement. Enfin, il y a des espèces paisibles, comme le boa d'Australie. On arrive à le domestiquer facilement. C'est possible. Aimeriez-vous en avoir? Un, peut-être. Pas six, je craindrais de marcher dessus. Les colibris, les poissons, les mouches à miel. Oh, je vous en prie. Le miel. Ah, le miel, à la folie. Et l'hydromel? C'est, je crois, du miel étendu d'eau et fermenté qui devient de l'alcool. On en use en Abyssinie. On le boit dans de petites cornes d'abondance. Tout cela me plaît beaucoup. Et la bière? C'est aussi une boisson asiatique, africaine et germanique, souvent louée dans l'Antiquité. Inutile de vous dire que j'en fais un usage convenable. Ne préférez-vous pas le vin? J'aime beaucoup la bière. Qu'est-ce que ça veut dire que tout le ciel, visible et invisible, soit plein d'astres qui tournent en rond? Les planètes tournent autour du soleil. Le soleil tourne autour de quelque chose, ce quelque chose autour de quelque chose encore. Il y a un tout qui est la Voie lactée, qui n'est rien du tout, car elle tourne, elle aussi, autour de quelque chose de plus grand. Je suis un homme. Quelle est ma taille? Quelle est donc la taille de l'homme? La grandeur n'est-elle qu'une addition, une agglomération de particules? En ce cas, nous ne sommes rien. La grandeur peut-elle se diviser elle-même jusqu'à naître de la petitesse? En ce cas, nous ne sommes rien. Ou bien la grandeur réside-t-elle dans une certaine qualité, sans aucune commune mesure avec la quantité qui lui sert de support? La grandeur est-elle matérielle ou spirituelle? Ou les deux choses séparément? Ou les deux choses à la fois? On se rappelle le mot de Pascal. Quand l'univers l'écraserait, l'homme serait encore plus noble que ce qui le tue, parce qu'il sait qu'il meurt. L'homme sait. C'est sa grandeur. Mais la grandeur n'existe que si elle est constatée, et constatée par quelqu'un. Y a-t-il donc quelqu'un hors de l'homme pour la constater ? Car l'homme passe, et ses œuvres passent. C'est même la seule chose dont l'homme soit sûr. Nouveau Larousse universel en deux volumes, on trouve à la lettre R. Ramu, Charles Ferdinand, écrivain suisse de langue française, né à Cuy sur le lac Léman, mort à Lausanne, 1878-1947. Il a évoqué dans ses romans l'âme des paysages et des hommes de son pays. Il a écrit dans un style rude et raboteux
d'une gaucherie voulue, mais qui ne manque ni de force, ni de poésie. Oui, eh bien, il faut avouer que non seulement c'est insuffisant, mais qu'une sourde irritation vous envahit quand on lit ça. D'abord, écrivain suisse de langue française. Savez-vous ce que l'on comprend ? Que Ramu est écrivain suisse, suissard, sans antériorité de son génie propre à lui, avant le fait d'être suisse, ce qu'il est assurément. Mais enfin, il n'a pas besoin de lui hurler jusqu'aux étoiles. Ensuite, le suisse de langue française ne signifie rien. En effet, si l'on est tant soit peu instruit, en tant soit peu formé par les manuels les plus élémentaires, l'on sait que tous les Suisses romains, sans exception, sont de langue française. Ils ne peuvent pas faire autrement, étant naturellement ainsi. Parlent-ils bien? Parlent-ils mal? C'est une question à serrer de près. Je trouve, ayant toute la littérature franque devant moi, qu'il parle bougrement mieux qu'un rédacteur d'articles de dictionnaire de la nationalité des taquineurs des goujons en Seine-et-Marne ou Oise quand il se mêle de faire des définitions comme celle-ci. Ou alors, il aurait fallu dire, quand il s'agit de Stendhal, écrivain dauphinois de langue française, ou de Joseph de Maistre, écrivain savoyard de langue française, ou de Chateaubriand, écrivain armorican ou breton de langue française, ou alors de Napoléon Ier, dramaturge et législateur corse de langue française, etc., etc., etc. La Suisse, répétons-le bien, après que Ramu l'a répété tant de fois, est une respectable façon d'être. Mais enfin, c'est moins une nation, au sens où les Français qui parlent pointu l'entendent, qu'une confédération des nations. Ces nations sont au nombre des 24. Il y a le pays romain, donc de langue franque ou française, mais non nécessairement franciscienne, cartésienne et semi-intellectuelle à tout propos. Et le pays alémanique, le pays romanche, le pays italique. Voyez-vous, je pourrais en dire encore plus, mais je m'arrête. Merci quand même pour le qui ne manque ni de force ni de poésie. Cette réserve n'est due qu'à la pusillanimité, car il ne manque pas en France, même en France, des propagandistes ramusiens des plus ardents. Il est également stupide et fou de dire que Ramu a évoqué dans ses romans l'âme des paysages et des hommes de son pays. Ramu n'a fait que dégager, dans ce qu'il avait sous les yeux, un spectacle apte à traduire ce que Fromentin appelait le grand classicisme éternel. Point de folklore, s'il vous plaît, ni de curiosité. Un dimanche, j'étais monté jusqu'à Blonay voir une maison qui avait brûlé. On entrait dans le printemps. Il y avait comme une mousseline verte autour des arbres qui étaient les petites feuilles, pas encore dépliées. La pente douce menait l'œil jusqu'au lac un peu agité et qui semblait couvert d'écailles. Il faisait tellement doux que j'avais ôté ma veste, mais cette douceur n'était pas seulement dans l'air. Je la sentais aussi qui m'entrait dans le cœur. Dans mon cœur aussi, il me semblait que tout s'était remis à vivre. C'était comme si un conseil m'eût été donné par les choses de la nature, regardant derrière les murs entre lesquels je descendais le bois encore nu des cèpes qui commençaient à pleurer. Il se trouva que ce soir-là, ni Gringet, ni l'apprenti géomètre ne vinrent manger. Ils avaient des amis chez qui ils soupaient le dimanche. Je me trouvais donc seul à table. Et après le repas ayant couché son fils, Madame Chablot, comme à l'ordinaire, était venue s'asseoir à côté de moi. Seulement, elle n'avait pas son tricotage, parce que le dimanche est jour de repos. Elle paraissait un peu gênée. Elle tenait ses mains croisées dans le creux de sa jupe. Elle n'osait pas me regarder. J'osais, moi, la regarder. Il y a eu un gros feu. Ils ont pu sauver le bétail, mais le mobilier est perdu. Est-ce qu'ils ont manqué d'eau? Non. Ils avaient de l'eau tant qu'ils voulaient. Et il est venu des pompes de partout.
Mais c'est que le feu a pris dans la grange. Alors, qu'est-ce que vous voulez? Tout était déjà en flammes quand on a appelé au secours. Est-ce qu'ils étaient assurés? Je crois que oui. Et puis, c'est des gens riches. Mais ça fait quand même de la peine à voir. Elle ne me répondit pas. Je repris. Il faisait rudement bon cet après-midi. Pourquoi n'êtes-vous pas sorti? Je ne peux pas. Qu'est-ce qui vous empêche? Il faut que quelqu'un garde la maison. Je voyais un peu ses joues pâles. Je pensais à ses yeux qui ne sentaient plus le soleil. Je fis un petit arrêt. Puis je dis, il y aurait peut-être moyen de tout arranger. Pour la première fois de la soirée, elle leva son regard vers moi et avec un air étonné. Comment ça? Ce serait que vous alliez vous promener avec le petit. Moi, je resterai pour garder la maison. Elle n'avait pas dû comprendre. Elle me répondit. Oh, je vous remercie, mais ça ne se peut pas. Pourquoi est-ce que ça ne se pourrait pas? Qu'est-ce que les gens penseraient? Alors je vis que le moment était venu. Je rapprochai ma chaise de la sienne et me penchant un peu. Je crois que je me suis mal expliqué. Dites voir, Louise. C'était la première fois que je l'appelais par son petit nom. Elle était devenue toute rouge. Brusquement, elle se leva. Mon Dieu, mon eau qui est toujours sur le feu. Le coquemar chantait dans la cuisine. Elle y courut, elle le prit, et l'ayant soulevé lentement, et l'un après l'autre, remit les cercles sur le trou. Mais quand elle eut fini, elle ne sut pas que faire. Il fallut bien qu'elle revînt. Sa rougeur avait passé. Elle était plus pâle que jamais. Je n'eus pas l'air d'y faire attention. Elle s'assit de nouveau près de moi. Est-ce que je vous ai fâché? Elle me fit signe que non. Parce que, voyez-vous, c'était sérieux. Et encore à présent, lui dis-je, si vous voulez, mais vous ne voulez pas. Je lui posai la main sur l'épaule. De nouveau, elle chercha à se lever, mais à présent, je la tenais. Non? Ne vous sauvez pas, Louise. Le mieux est de s'expliquer franchement. Ça est venu. Je ne peux plus vous le cacher. Alors si vous ne voulez pas, eh bien, c'est votre droit. Je n'y penserai plus. Si vous ne voulez pas, Louise, eh bien, je m'en irai. J'ai l'habitude des changements. Mais si vous me disiez oui, Louise, je saurais à quoi je m'engage. Voyez-vous, j'ai vécu. Je ne suis plus tout jeune. Réfléchissez, on a le temps. Elle fit encore un mouvement pour m'échapper. Puis elle ne bougea plus. Mais je sentais trembler sous mes doigts son épaule. Tout à coup, levant ses deux mains, elle s'y cacha la figure. Un petit bruit se fit. Je dis, est-ce que je vous ai fait du chagrin? Est-ce que je vous ai offensé? Elle secoua la tête. Alors ne pleurez plus. Ma bouche était près de son front. Je n'eus qu'à avancer les lèvres. Elle ne se recula pas cette fois. Est-ce possible, dis-je? Je n'ose pas le croire. Il ne semblait pas qu'elle eût la force de parler. Et moi, continuant, je voudrais tant que vous soyez heureuse. Il me semble que je pourrais, n'est-ce pas? Je gagne ma vie, j'ai 31 ans. On irait ensemble. C'est un raisonnement que je fais. J'avais passé mon bras autour de son cou et je l'attirai doucement à moi. Elle toussa un peu. Puis elle fit un grand effort et sans lever la tête. C'est que, dit-elle, puisqu'on cause, non, ça ne serait pas possible. À cause de quoi? À cause que... Et le mot mit longtemps à venir. À cause que j'ai des dettes. Je lui dis, si ce n'est que ça. Et je la serrai contre moi. On travaillera tous les deux pour les payer. Bien sûr, vous avez trop de peine. On profite des femmes quand elles sont veuves. Est-ce beaucoup? Oh oui, beaucoup. C'est 500 francs. Ah, des bêtises. Et puis ce n'est pas tout. Est-ce que vous avez pensé qu'il y a le petit Henri? Pourrez-vous l'aimer comme je l'aime? Est-ce qu'il ne sera pas une charge pour vous? Croyez-vous que je n'y ai pas songé?
Bien vrai. Et il me parut qu'il y avait une troisième chose dont il eût aimé me parler. Elle eut l'air de chercher ses mots, elle ne trouva peut-être pas ce qu'il fallait. Et comme j'avais repris, on a de l'expérience, on a appris à tout peser. Elle se contenta de me dire, faisant allusion de nouveau à l'enfant. Vous me le promettez? Je vous le promets. 2 mois après, le 22 mai 1871, nous nous marions. Je n'ai pas su aimer à temps, c'est vrai. Mais à présent, j'aime en arrière. C'est passé qui n'est plus et repris jour à jour. Ce qui n'a pas été assez vécu et revécu. Les mots qui n'ont pas été dits, alors qu'ils étaient nécessaires, ils me viennent en foule à la bouche. Et eux, n'est-ce pas? Ils m'entendent. Eux à qui je m'adresse, en me tournant vers eux avec tous ces mots doux. Ils revivent aussi par cette voix que je leur prête, et eux, ils me prêtent la leur. Et je suis en eux, et ils sont en moi. J'ai tout accepté, je suis libre. Les chaînes du dedans sont tombées, et celles du dehors aussi. On se tend les bras, on se parle, on est ensemble. Il fait soleil par les lacs où je suis avec mon bateau, et les gens sur la rive, quand ils regardent de mon côté, me voyant pencher sur l'eau bleue qui brille, « Tiens, » disent-ils, « voilà Belay qui surveille son poisson. » Ceux qui ne savent pas, ils ne savent pas que c'est sur une autre eau que je me tiens penché, quoique tout aussi bleu et tout aussi limpide, maintenant que le vent, que j'avais un instant troublé, est complètement retombé. Et j'ai besoin d'être seul. C'est pourquoi je vais ainsi au petit débarcadère et j'amène à moi la chaîne et j'ai fait tomber le crochet. Je m'assieds sur le banc du milieu, j'empoigne le rame, je tire dessus de tout mon poids, me renversant. Et eux, alors, là-bas, n'est-ce pas? Ils m'entendent. Et je me dis bien qu'ils me voient venir. La terre m'a quitté avec tout ce qui est petit. Je laisse derrière moi ce qui change pour ce qui ne change pas. Que je me tourne seulement un peu et la rive disparaît tout entière. Il ne reste plus que le ciel et l'eau. Encore est-ce la même chose à cause de l'image, des nuages renversés qui se balancent autour de moi et ce bleu aussi renversé. Par quoi elle a une couleur? Il n'y a plus de différence en rien. Tout se confond, tout se mêle. Est-ce au-dedans de moi ou au-dessous que je regarde? Mais ils sont là, et je les vois. Je ne suis plus jaloux. Eux, ils n'ont plus peur. Au lieu de reculer, ils se soulèvent sur le coude. Moi, je me penche encore un peu. Ils sont tous là, comme je dis. C'est ma chère maman qui est morte quand j'étais petit et que j'appelle encore maman, comme quand j'étais petit. C'est Monsieur Loup qui a été bon pour moi et pour qui je n'ai eu que de l'ingratitude. C'est Adèle, la pauvre Adèle. C'est le petit Henri que je n'ai pas su aimer quand j'aurais dû et que je n'ai pas su le retenir près de moi quand j'aurais dû. Alors, il est sorti de la vie. Mais c'est surtout toi, Louise, parce que tu es quand même, parmi tous et toutes, la plus chère et douce à mon cœur. Toi non plus, je n'ai pas su t'aimer, du moins comme il aurait fallu, ou comme tu aurais voulu. Je t'ai aimé à ma manière, non à la tienne. Je n'ai jamais pu m'oublier.
Et ainsi, tu te tourmentais, cherchant à me cacher ta peine, mais je le voyais bien quand même. Et c'était vers la fin, tu sais. Pourtant, tu ne te plaignais pas. Mais tu es là. Et il n'en faut pas plus. Vois-tu, tout est changé. Je ne suis plus le même. Je n'ai plus cet air sombre. Je n'ai plus ces silences, ce pli entre les yeux. Je suis devenu le vrai Samuel. Je t'aime maintenant, Louise. Et c'est pourquoi plus rien ne nous sépare. Quand je regarde ainsi et me penche vers toi et vers tout mon passé, et c'est au clair où tu te tiens, et je dis, souris-moi, parce que tu sais, toi aussi, et toi aussi tu te soulèves, il me semble que je te vois monter hors de la profondeur vers moi. Je me penche davantage, tu t'élèves toujours plus, et nos lèvres alors se touchent, et ma main va dans tes cheveux. Car tout est confondu, la distance en allée et le temps supprimé. Il n'y a plus ni mort ni vie. Il n'y a plus que cette grande image du monde dans quoi tout est contenu. Et rien n'en sort jamais. Et rien n'y est détruit. C'est un degré de plus. Il faut encore le franchir. Mais on voit devant soi se lever ce visage qui est le visage de Dieu. Lui aussi, j'ai appris à l'aimer, à le connaître. Je sais qu'il est tout et qu'il est partout. Et c'est lui seul maintenant qui demeure. Mais tout se tient en lui et je me tiens en lui. Et ceux qui ne sont plus, c'est semblablement en lui qu'ils se tiennent, ne pouvant pas en être détachés. De sorte que plus que jamais nous sommes frères, étant chacun de nous un morceau de l'ensemble et un peu de Dieu quand même. En ce sens, quand je rame dans mon bateau, c'est à lui que je m'avance. Quand j'aborde à la rive, c'est à lui que j'aborde. Il est en haut, en bas, à droite, à gauche. Il est ici. Il est là-bas. Il est cet arbre. Il est la montagne. Le lac n'est qu'un morceau de lui. Le soleil, un morceau de lui. Et tout n'est qu'un morceau de lui. Jusqu'à la navette à filet tombé. Jusqu'au caillou que la vague arrondit. Qu'importe alors mon existence et le peu que je suis, limité dans ma chair. Qu'elle cesse mon existence, je rentre dans l'autre existence. Elle est la petite, il y a la grande. Et mourir, c'est remonter. Je me dis, je remonterai et je suis tranquille. La nuit peut venir sur mon être. Je sais que la lumière ne s'éteindra jamais pour les parcelles de mon être. Et cette poussière de mon être qui a été serrée ensemble et au jour qu'il faudra s'éparpillera de nouveau comme ces bonhommes des boues que font les enfants quand il pleut. Il ne me reste qu'à attendre et à vivre de mon mieux jusqu'au terme fixé. Car l'essentiel est qu'il faut vivre quand même et il faut mourir encore vivant. Il y en a tant qui sont déjà morts quand la mort de la chair vient les prendre. Ils sont morts dans leur cœur depuis longtemps déjà, quand arrive la mort du corps. Et c'est sur ce cœur que je veille afin qu'il dure jusqu'au bout. Aujourd'hui, c'est le 12 août, et voilà mon cahier fini. L'encre elle-même tire à sa fin. C'est ici une dernière page que j'écris. Regardant par la fenêtre la ligne bleue foncée, que fait les lacs un peu au-dessus de l'autre rive qui est cachée. On distingue plus haut les carrés verts des prés, les carrés jaunes des champs de froment, les espèces de nuages frisés que font les bois aux verdures gonflées, et tout en haut, alors les roches des mémises brillent comme du verre à cause d'un grand soleil.
mise en scène de Jean-Pierre Raffaelli. Et à la régie, Anthony Pièce.